Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Banjarmasin melakukan inspeksi mendadak ke sejumlah satuan kerja perangkat daerah didampingi PLT Asisten 3 Bidang Administrasi Umum. Pemeriksaan setelah libur Idul Fitri 1442 Hijriah ini untuk melihat kehadiran wan aktivitas pegawai di hari pertama masuk kerja. Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Banjarmasin melakukan inspeksi mendadak ke sejumlah satuan kerja perangkat daerah didampingi PLT Asisten 3 Bidang Administrasi Umum, Ahmad Husaini, baisukan Senin 17 Mei 2021. Pemeriksaan ke sejumlah SKPD di lingkup Balai Kota Banjarmasin setelah libur Idul Fitri 1442 Hijriah adalah untuk melihat kehadiran wan aktivitas pegawai di hari pertama masuk kerja. PLH Setda Banjarmasin Muhyar MAP, wayah ditakoni Prima TV, sangat mengapresiasi lantaran seberataan pegawai telah memenuhi kewajiban untuk mentaati surat edaran Wali Kota Banjarmasin tentang libur Lebaran wan larangan mudik Lebaran Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah karena seberataan ASN hadir 100 persen. Menurut Muhyar, bila ada ASN nang kada hadir pada hari pertama masuk kerja, maka akan menjadi tanggung jawab kepala SKPD untuk melakukan pendataan kemudian melaporkan. Muhyar menegaskan kepala SKPD agar mengingatkan ASN karena sudah menjadi tanggung jawabnya untuk memastikan kehadiran pegawainya termasuk tenaga kontrak serta honorer. Hasil pantauan hari ini kan kita sama-sama melihat nih, kawan-kawan media juga melihat dari beberapa SKPD yang kita kunjungi, tingkat kehadirannya hampir semua rata-rata di 100 persen. Karena memang kan kada ada yang mudik, jadi semua taat dengan edaran yang disampaikan oleh Pak PJ Wali Kota. Tadi waktu memantau apa jadi dilakukan, Pak, tadi, Pak? Pertama kita kan melihat tingkat kehadiran mereka, kemudian aktivitas mereka, absen kita lihat.